Hola amigos, es un nuevo para el canal. Ya lo traer, vamos a ver. Hoy vamos a intentar imitar a personajes de Clash Royale. Comencemos. Primero vamos a escuchar el sonido. Ahora vamos con el duende. Creo que algo así. Era bastante bien, no sé cómo se llama. Así que ahora vamos con esto. Bueno, esto no me sale nada, la verdad. Así que bueno, no voy a intentar tampoco mucho. Con la flecha ahora. Bueno, algo me salió. Ahora vamos con el caballero. ¡Oh! Sí, se me salió dentro de todo bastante bien. Ahora vamos con los duendes. Ahora con el bombardero. Bueno, algo así. Ahora vamos con los bárbaros. Ahora vamos con el espíritu del fuego. Ahora con el gigante noble. No me sale la verdad, pero bueno, intentamos, ¿no? Ahora con el espíritu de hielo. Ahora con la torretela. Miren. Sí. Algo me salió. Ahora con las arqueras. A ver, vamos a continuar. Ahora con el gigante. Ahora vamos con el mini peca. Ahora vamos con el mago. Ahora el mini peca primero era. Y el mago es. Jodai. Magic Fireball. Fireball. Y ahora vamos con el monte porque algo así creo. Si no me equivoco. Y ahora con la valquiria. Con el horno. ¿Cómo es? A ver. Ahora con la bruja. Ahora con el baby dragon. Algo así, creo. Ahora con el príncipe. Ahora vamos con el príncipe oscuro. Bueno, eso me sale un poco mejor. Luego agarré donde. Ahí es cuando cae. El veneno. Creo que es así. Ahora vamos con el globo. Ahora vamos con el peca. El peca era algo así. Ahora con el mago hielo. Creo que algo así era. No sé muy bien, pero bueno. Con la princesa. Jaja, let's go. Bueno, se me salió un poco mejor. Y el gachapiu. No, la verdad es que está muy complicado. Y ahí cuando te ese hueso. Ahora con minero. Ahora vamos con el mago eléctrico y el minero. Que no se escuchó capaz bien. El minero es como cuando va por abajo de la tierra y después creo que algo así, no sé. Ahora con el mago eléctrico. Electro. Ahora con lanza roca. Vuelvo. Bueno, ahí es donde terminamos este video. Y ahora vamos a ver que les voy a mostrar. Voy a ir a mi canal y les voy a mostrar acá. Les voy a mandar saludos a estas personas que me han pedido saludos. Y si ustedes quieren que los salude, solamente díganmelo. Saludo a Gabriel Galicia. Saludo también para Top 5. Saludo para The Master B11. War Marginer. Saludos para ellos. Ahora saludos para Dave Craft NCS Music. Saludos para Games Maniatics. Saludos para Nice Maffer. Saludos para Dana. Saludos para Kill Gamer. Vamos a ponerle acá. Gracias. Ahí está. Y si ustedes quieren que le responda o los salude, y a Link555. Así que estas son las personas que me pidieron que los salude. Y acá está. Así que si ustedes quieren que póngase. Así que si ustedes quieren que los saluden, solamente pónganme en los comentarios, salúdame. Y no te olvides suscribirte acá y darle
un like. Así que hasta acá termino el video. Se me hizo bastante largo, pero bueno, así que hasta la próxima. Adiós.